Maiv Taj, koj li nyiaj poob. Kuv li nyiaj los. Vij, Maiv Taj, koj puas paub tias ob tug ntawd mas saib tsis taus koj? Tiag tiag. Ub, pob kws yog. Peb txhob nyob ntev, nyob ntev dlawg nws niam los nws niam cem peb. Koj mam dhau. Nej mus tsev. Mus los mus los. Pw xauv txaj yog. Kam mas, cas yus lub ncauj tias tsis kam teej luag xwb xwb. Kam kawg yog. Tsis kam tsis kam qhov no kiag xwb. Tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj lawm, kaum qhov twg? Vij, koj tuaj los? Tuaj qev lauj kaub na ha. Ua cas nruab hnub nrig es koj pheej los nte taws no na? No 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 kuv. Txav zog mus zov txaj na. Mas, cas pheej yuav qeeb luag los kuv nyiam mas nyiam qhov koj luag ntxhi luag ntxhi koj tiag tiag. Txhob muaj dab tsi na. Nyob twj ywm na. Npis na Npis, koj tseem muab kuv tus Maiv Taj xa kuv tau nqa kiag txoj xauv txaj thiab zaum no mas tas li. Ua cas kuv lub plawv yog ntej. Maiv Taj, txhob kam, txhob kam, tso ntawm tsev kuv mam tua ib tug qaib pauj yeem tev kiag lub yeem. Kuv tus Maiv Taj dawb mos mos. Nyob zoo cov phooj ywg, koj puas yog ib tug tib neeg tab tom ntsib cov teeb meem xws li tias noj tsis tau qaub noj tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, noj qaub noj ntsim, haus cawv npias thaum twg ces ua rau koj mob plab, thiab koj tshaib los mob, noj tsau los mob no ces nrog kuv siv taub tshuaj kho plab kem no na cov phooj ywg. Ib taub tshuaj kho plab kem no ces tus nqi nws yog 330 txhiab, kuv pab nqi xa lawm. Los yog tias koj yog ib tug tib neeg dhuav dhuav poj niam, nrog tsis tau poj niam pw, nrog poj niam pw tas no ces mob mob duav, los tias ib hmo ntuj tej koj kheev kheev tso zis hmo ntuj li no ces nrog kuv siv tau taub txiv nees xob no na cov phooj ywg. Ib taub txiv nees xob no ces tus nqi nws yog 350 txhiab, kuv kuj pab nqi xa lawm. Es yog tias koj xav tau ob yam no yam twg no ces koj sau ntawv rau kuv los yog tias koj hu ncaj qha rau kuv tus npawb xov tooj nyob rau hauv qab no, los tias koj kết bạn rau kuv tus Fev nyob rau saum no yog kuv mam li nrog koj tham, yog tias ntxim li lub tshuaj no yuav pab tau koj tus mob thiab no ces kuv mam li xa rau koj siv. Tsis tas li ntawd kuv ntseeg tau tias koj siv lub tshuaj no lawm ces yuav pab tau koj tus mob zoo no yog. Es txhob siab deb thiab, yog koj xav tau no ces hu ncaj qha rau kuv los tias kết bạn rau kuv tus Fev nyob rau saum no cov phooj ywg.